Faidi hingke takuk tei bukuk songkhanai ni legana haino hai tei kisa kubui kothoma hingke o hamjaklaimani kubui kothoma wngkha Hindu burui bai Muslim chalani hamjaklaimani 3 bosor kaka hingke angke borokni hamjaklaimani borok masano masa nugya salja nugya hingke no tongthukjagya wnglaio srapsa kok saya hingke no kablaio mokol mukti kalailaio hingke angke tamo wngkha borok asukeno hamjaklai tongmani dokholo abosi borokni family bai family chajagya wnglaio Hindu Muslim hinui kaina gusia wnglaio hingke angke borok hamjaklai tongmaba tamo khainaiba kharui kaijak laikha abosi ulo chalani nogo tlangwi thangmani Hindu Muslim hinui nogni borok gosia ongoi chala phano ruklai roho afuru chala kisa bekar chala kuno khaya hai hinui chala onek maima chaya koya lama lama ma thoka bihigno tuyoi afuru hingke ke borok kuno lama manjaya ongoi bithi chawi thuinani bagoi decision na laikha ulo hingke borok decision na mani ulo borok bithi chawi thuinanayo borok tuyo khayoi saboloi bithino nunglayo abosi chala hingke ke thui thangka buri hingke thui liya tamo hingke angke buri no kisa ako medicine kaham ke kam khailiya moi chala thui thangka haipan buri ke thui amoi thangka ulo hingke ke buri o kok nugoi kap khamar kheno chala srang thuikya tamo hingke ke borok konoi khorok ni kheno thuinen bagoi medicine chalai mani abosi buri ke thuiya amoi chala thui thangka hingke ke takuk tei bukuk song norok o sad story no khanai bahai ma tongjakha norok ani video no chajak hangke like share channel no subscribe khai di asum tin bolu te bijate